olete jõudnud 23. jaanuar, mis on teisipäev. Need ründasid mind just, nüüd täiega ründasid mind just. Ja meil on aeg minna ühele fotoshootile kultuurikatlas, sellepärast, et varsti hakkab meil treeningkampaania ja selle jaoks on vaja natukene materjali toota, nii et lähem sinna! Ja me oleme kultuurikatlas kohal. Neid juba valmistavad ette siin Maileeni ja Raini riidid. On ilusad? Jaa, uskavaksel on alati. Valgused hakkavad ka tasapisi paika saama, sest meil on kogu shoot põhimõtteliselt sõike rohekas. Maileen sinne saab endale näokese Maretiga. Ja videograaf paneb ennast instabiilseks. Ja Jake otsustas sisse kolida, nii et võttis lihtsalt terve maailma asjad kaasa. Kas sa käid igal pool niimoodi või? No nii, vaim valmis. Mitmes shoots on sul? Naigil ei ole või ühtegi teinud või? Okei. Mis toimis? Higistame. Väga naturaalsel. Mis Star Wars kalli või? Photoshoot, videoshoot, Nike oma tehtud, nii et nüüd on veel minna ainult Adidas ja ka Sall ja Under Armour, eks siis kui siin kultuurikatlas me vedame veel päris palju aega. Get that shot! Aga nüüd tagasi tavatöölainele. See oli praegu lihtsalt maailma kõige kiirem kontoristööpäev, sellepärast, et meil on nüüd vaja minna poodi joosta, sest Sandra Rajul on täna sünnipäev ja meil on tule vaja mingisugune äge kingitus sportlani poolt leida. Nii et lähme nuputame poes natuke. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne, kallis onju, palju õnne sulle. Mida õnne? Palju õnne, kallis Sandra, palju õnne sulle. Nii, Sandral on palju õnne ära soovitud. Nüüd on vaja kiiresti joosta ülemistesse, sellepärast, et täna on siis see päev, kus ma saan oma puki kätte ja ma ei saa enne trenni teha, nii et lähme vaatame, kas see pukk reaalselt mahub mulle autosse. Kas ma olen ainus, kes on kogu aeg väga segaduses Balti jaamas, et kust kohast ma välja saan? Nii, vist leidsin õigukse. Nope, teisele poole on vaja minna. Sul pidi mulle pukk olema. Täitsa võimalik. Nii, tuleb välja, et ma saan selle sama ratta, mis oli Sandra Raju treenimise ratas. Seiludus siin! Sandra Raju oli siis see turuk, kelle me just laulsime sünnipäeva laulu ja kes on ühtesi täiesti fenomenaalne ja hull chick, ehk siis ta tegi Iron Mani mingi utoopilise ajaga läbi. Ehk on mul sellest ratas natukene kasu ja ma saan pooltki nii heasse vormi nagu tema. Mu kingad saavad konsad alla, ainult ette poole. This is so weird. Rattamaailm on imelik. Roger tahab, et ma prooviksin, kas klotsid said õigesti alla, aga... Lõikmest ma arvan, et kui ma oma jalad siia kinni panen, siis ma suhteliselt 100% tõenäosul kukun pikali. I'm so excited! Ratas on siin kohal. Panen ta nüüd kohe kokku. Paigutan ta siia, sellepärast, et täna on mul juba ette nähtud sellega trenn. Mul on siis sükkene asi, kus mu treener siis märgib ära, mida ma pean sellel nädalal tegema. Ja siis mina ütlen, kas ma olen need asjad teinud või mitte. Võt nii luks elu ongi põhimõtteliselt, et arvuti vahendusel saab treener sulle kõik asjad ette taha ära öelnud, sest mul on pulsivöö ka peal, mis tähendab, et ta teab täpselt, kui raske või kerge mul oli. Mis asja, mul kogu aeg küüned murduvad, ma ei saa aru, peab vist mingi vitamiine sööma hakkama. Aga jah, ühesõnaga siia ma panen ratta ülesse, siis ma saan vaadata YouTube'i ning jah, mul on ikka veel kuusepuu kodus, sellepärast, et ma ei suuda jõuludest loobuda. Ma ei tea, kas see on normaalne või mitte, aga ma lohutan ennast sellega, et kuniks lumi on maas, on täiesti okei, et mul on toas kuusepuu. Palun öelge mulle kommentaarides, kui see on väga weird. Ja öelge mulle, kui te olete ka sama hull, et te lihtsalt ei suuda nagu loobuda. Aga jah, mina hakkan nüüd seda asja kokku panema ja loodetavasti ma suudan sellega funkama saada, sest nii nagu ma ütlesin, siis mul on täna see trenn ära teha.
nüüd me oleme läinud äppi vaja. Siis põhimõtteliselt ma võin treeningutega alustada. Väntamine käib, ma ei ole elu sees nagu nii targalt treeninud, et ma reaalselt nagu jälgin, et mul oleks 80 pööret masinal peal. Jälgin, et mu puls püsiks alla 150. Ja antan niimoodi siis 40 minutit ja vaatan hetkel Marti ja Liina vlogi. Ja siis võtan kohe ette huuga ja uue osa. Damn, see on nagu nii mugav. Ja ma reaalselt tunnen, et ma nagu lõpuks saan aru, kuidas natukene trenni teha. Nii et jah, näeme juba 40 pärast. Trenn tehtud, pesus käidud ja täiesti uskumatul kombel on kell tiksunud üle südaöö, mis tähendab, et tänane päev on läbi ja on aeg see kaamera kokku pakkida ja vlog ka ära lõpetada. Mul ei olegi mitte midagi tarka olla. Kui teile video meeldis, siis pange peal püsti ja me näeme juba varsti tõenäoliselt esmaspäeval. Tab nii kõrli lillu? Väga targad sõnad. Sa alati tead, mida öelda.